sont arrivés de Turquie, de Constantinople, Istanbul, Polis en particulier, mais qui ont le sentiment que ce qui doit être fait là-bas. C'est-à-dire le même sentiment qui nous anime. Et c'est pourquoi nous sentons une certaine fraternité avec le groupe qui est ici, qui s'appelle Norrsertung. Norrsertung, je crois que tout le monde à peu près, enfin tous ceux qui savent l'arménien en tous les cas, comprennent que ça veut dire Norrsertung, la nouvelle résurrection, le nouveau réveil, donc le réveil, le nouvel éveil, voilà. Pourquoi? Parce qu'il y a sans doute des consciences à éveiller, des consciences à réveiller, et peut-être un nouveau chemin à emprunter pour trouver à la question arménienne eh bien, les solutions, en tous les cas les chemins qui n'ont pas été trouvés jusqu'aujourd'hui, et que beaucoup se refusent pour l'instant à suivre. Voilà ce qui nous lie. Et nous pensons que Norrsertung a raison. Norrsertung a raison, car ce qui doit se faire se fera là-bas. Et si un jour une solution est trouvée à la question qui nous tourmente, eh bien cette solution sera trouvée là-bas. Il faut donc que de toutes nos forces, ceux qui sont sur place et ceux qui sont à l'extérieur, non pas parce qu'ils ont choisi de vivre en diaspora, mais parce qu'on les y a contraints, eh bien, veuillent bien se donner la main pour trouver les justes et les bonnes solutions, des solutions rationnelles, intelligentes, adéquates, adaptées à la situation que l'histoire nous a léguée. Et ces solutions, c'est pas très compliqué à comprendre. Il s'est commis contre les Arméniens un crime qu'on qualifie très justement et légitimement de génocide. Un génocide ne peut pas rester comme ça suspendu en l'air. Tout génocide appelle sa réparation. Et vous allez voir tout à l'heure que le principal travail qu'a accompli jusqu'à maintenant Norrsertung sur place, en dehors de réveiller des consciences, a été précisément d'essayer d'arracher des bribes de réparation, voilà, à la société dans laquelle elle vit. Les bribes de réparation, ça va être en particulier le combat du corps arménien, dont je ne vais pas parler parce que c'est à eux de le dire et ils vont le vivre. Je finis pour dire aussi mon contentement de voir qu'en France, il y a des personnes qui ont bien voulu constituer, qu'on appelle un Nojantagbalmin en arménien, c'est-à-dire une sorte de comité de soutien à Norrsertung. Alors nous avons ici Yeriché Golizyan, que certains d'entre vous connaissent, bien entendu, qui s'est lancé dans ce travail, et je crois que c'est lui qui va prendre tout de suite la parole après moi. Donc il vous dira ce que je ne me permets pas de dire à sa place, mais je sais déjà, et c'est pourquoi nous sommes tous réunis ensemble avec Terre et Culture, que tous poursuivons un même but, et ce but ne peut pas être autre chose que ce que l'on vient d'énoncer. En tous les cas, bienvenue, Padikalost, Norrsertungin, Palizimech, et félicitations à Yeriché Golizyan pour s'être engagé aux côtés de Norrsertung et d'une certaine façon à nos côtés pour ce travail qui est très important et en tous les cas pour cet objectif qui est un objectif incomparable. Merci, à bientôt. En 2 secondes pour dire en tant que co-responsable de la section Paris de Terre et Culture que c'est vraiment le comité de soutien Norrsertung en France qui a fait le gros boulot pour cette soirée, qui a organisé cette soirée et on est très content de collaborer. On est très content de soutenir ce projet et je vous félicite aussi pour autant de monde et autant de succès pour, je pense, la première soirée que vous organisez. Donc sans tarder, je te laisse la parole, Yeriché. Bonsoir à toutes et à tous. Une première rectification, merci pour tous ces éloges, mais je ne peux pas être l'unique dépositaire parce que je ne suis que le présentateur. Je crois qu'on m'entend super mal. Oui, on t'entend très bien. Alors on a déjà des désaccords. On m'entend mieux? D'accord, il faut que je parle de manière très monocorde alors. Ça va être agréable pour vous. Oui, je disais que je ne peux pas être le seul... je ne peux pas recevoir tout seul tous ces éloges parce que le comité de soutien c'est plusieurs personnes et que ce soir je ne suis que l'un des présentateurs. Alors qui dit présentation dit remerciement et je suis désolé mais je dois commencer par cela. C'est une formalité dans beaucoup de conférences mais ici je crois que ça a beaucoup plus de sens, en tout cas pour nous ça en a.
j'aimerais vous saluer, vous, en premier. Le nombre que vous êtes témoigne de l'intérêt que vous portez à ceux qui résistent en Turquie et aux Arméniens qui résistent en Turquie, et témoigne aussi au moins d'une curiosité, d'une solidarité, parce que le nombre que vous êtes est un signe direct de la solidarité que vous apportez aux Arméniens qui en Turquie essayent de changer les choses, ou du moins essayent de défendre leurs droits, mais on verra ça brièvement avec moi et en détail avec Sayad qui est le porte-parole de Nöz Altunc. Alors, on a parlé, en communiquant sur cette soirée, et aujourd'hui, ce soir déjà, de réveil. Cela ne veut pas dire que les Arméniens se sont endormis en Turquie, bien évidemment. Nöz Altunc, quand on parle de réveil, on fait référence au nom de Nöz Altunc. Nouvel éveil, nouvelle résurrection, nouveau renouveau. Enfin, on voit à quoi ça fait référence. Ça fait référence à cette volonté qu'ont ces jeunes en Turquie, qui sont arméniens, qui parfois ne parlent pas arménien, de sortir du silence. Et Nöz Altunc est une des formes les plus brutes et les moins complexées, ou même la plus décomplexée, de ces forces qui en Turquie essayent d'éveiller les Arméniens. J'aimerais remercier aussi, bien évidemment, la Péniche Anaco qui nous accueille ce soir. C'était notre premier choix pour la première conférence du comité de soutien et le premier des événements de cette première conférence. Nous voulions que ça se fasse à la Péniche Anaco parce que c'est un lieu qui correspond bien avec la philosophie de tout ça, des idées qu'on n'a pas l'habitude d'entendre, des cultures que l'on défend qui sont parfois pas majoritaires et des idées qui sont parfois atypiques aussi. Et moi j'ai pu assister à des conférences ici qui n'existaient pas ailleurs. Et donc on voulait commencer par Anaco. Même si je ne suis pas certain non plus à 100% que tout le monde aurait eu la même volonté de nous accueillir avec autant de simplicité et de facilité qu'à la Péniche Anaco. Alors, notre démarche, la démarche du comité de soutien, c'est un groupe d'anciens militants qui a œuvré dans les mouvements de jeunesse, dans les associations de la cause arménienne, et qui fonctionne comme une bande, on va dire, une bande de copains, basée sur des idées et une façon de travailler. Une façon de travailler que le comité de soutien a voulu mettre au service, bien évidemment, du travail que fait Nöz Altunc en Turquie. Alors, qui dit soutien, vous le comprendrez, c'est faire connaître le travail de Nöz Altunc en France, c'est de faciliter la prise de contact de cette association d'Arméniens de Turquie avec la société civile française, c'est notre travail de comité de soutien, mais c'est aussi, bien évidemment, de récolter de l'argent. À ce propos, vous trouverez derrière vous, à la fin, bien évidemment, des objets que Nöz Altunc vend, des objets qui servent à leur financement, leur journal, bien évidemment, et des enveloppes pour ceux qui souhaitent, dans la mesure de leurs possibilités, apporter une contribution à Nöz Altunc. J'aimerais remercier aussi tous ceux qui ont rendu possible cette série d'événements que nous lançons ce soir. Bien évidemment nos partenaires, l'organisation Terre et Culture, à double titre. D'abord parce qu'elle a collaboré à l'organisation de cet événement et de l'événement qui aura lieu à Lyon. Aussi parce que c'est Terre et Culture qui s'est présenté à nous pour spontanément nous aider. Et même à trois titres aussi, puisque c'est Chouchen qui fait la traduction. Nous sommes très honorés de travailler avec Terre et Culture, parce que c'est une organisation qui correspond avec notre façon de penser. Et puis, une des émanations de Terre et Culture, c'est le collectif Réparation, qui a grandement, le collectif 2015 Réparation, qui a grandement influencé nos réflexions dans nos vies militantes précédentes et dans nos vies militantes futures. J'aimerais remercier aussi l'association ALAM, qui est l'association pour la recherche et l'archivage de la mémoire arménienne. Ils nous ont donné un coup de main très important, notamment pour la conférence de Marseille. Et je salue quelqu'un qui n'est pas là, mais qui vit des jours un peu difficiles en ce moment, c'est Vatan de l'association ALAM qui nous a donné, et qui continue d'ailleurs à nous donner de très gros coups de main.
Alors, je remercierai enfin, et je suis désolé pour tous ces remerciements, mais c'est le premier événement de ce comité de soutien, toutes les personnes individuelles, anonymes, qui sont venues spontanément nous donner des coups de main. Et quand je disais tout à l'heure que le comité de soutien, c'était pas que moi, j'en vois plein dans la salle qui sont dans ce comité-là, Taline, Loris, Loupène, Anaïd, Gaïané, Daniel, et d'autres noms que j'ai oubliés qui sont là, je suis désolé, j'ai écrit plein de choses, mais pas vos noms, les gars. Sans ces gens, on n'aurait rien pu faire. Et c'est grâce à ces gens qu'on entame ce soir une tournée dans toute la France, enfin dans la France de la communauté arménienne. Donc on sera demain à Arnouville. On emmène Sayat à Marseille dans la semaine, c'est-à-dire mercredi. On sera à Lyon jeudi pour 2 conférences, une devant la communauté arménienne et une dans une librairie qui s'appelle la Plume Noire, qui est une librairie autonome et anarchiste, et qui laisse beaucoup de place aux cultures minoritaires en Turquie. Donc voilà, merci de votre présence. En quelques mots, Nurzatonk. Alors Nurzatonk s'est créé en 2007, après l'assassinat de Hrant Dink. Et Nurzatonk était la réponse aux fascistes, à l'État profond, qui avait formulé une injonction aux Arméniens, taisez-vous. Nurzatonk a répondu par la négative et a fait tout le contraire de ce que les fascistes et l'État turc réclamaient, et ils ont parlé et manifesté de plus belle. Alors, pour être très exact, et ça vous le dira, Nurzatonk n'est pas né en 2007 comme ça, juste après l'assassinat de Hrant Dink. Nurzatonk est un collectif d'intellectuels qui, dès 2004, avait une réflexion. Mais les jeunes sont entrés en scène et c'est devenu un mouvement militant arménien et en Turquie. Alors, le nom Nurzatonk, vous avez très bien compris l'écho avec la période du Zaltonk des années 1850. L'objectif de Nurzatonk, c'est de faire vivre la culture arménienne chez les jeunes générations d'Arméniens de Turquie. C'est de défendre le droit des Arméniens, c'est de promouvoir la réhabilitation de la présence culturelle arménienne en Turquie, et de soutenir toutes les luttes et les groupes discriminés en Turquie. Ce sont des jeunes indépendants, autonomes, avec des revendications proches des gens qui ont créé ce comité de soutien sur la justice, sur le droit des peuples. Et nous avons voulu les soutenir parce que, comme vous l'imaginez, ce n'est pas très facile de militer pour ces droits en Turquie. C'est encore plus dur lorsqu'on est arménien. Et c'est encore plus dur lorsqu'on est arménien et qu'on a décidé de ne pas revendiquer uniquement dans le champ mémoriel. Je ne vous apprends pas que la Turquie n'a pas rompu avec son passé et ses pratiques génocidaires. Et il nous semblait de notre devoir d'aider Nurzatonk à se pérenniser, à continuer et à faire passer son message au-delà des frontières, du moins pour la France. Je dirais, parce que ça a été évoqué avant moi par Kéram, Nurzatonk a la revendication de justice consécutive au génocide des Arméniens, alors qu'ils sont en Turquie, et que la Turquie s'est créée sur l'extermination des Arméniens. Nous avons parfois, du mal, nous qui sommes des militants en France, à faire passer ce message de justice dans la bouche des gens de la communauté arménienne, dans un pays où on ne risque rien lorsque l'on demande des droits pour les Arméniens. Alors, on s'est dit, si eux le font, avec tous les risques que cela suscite, eh bien, c'était au moins le minimum qu'on puisse les soutenir. Alors, je ne parlerai pas plus longtemps, mais je voudrais vous dire que Nurzatonk, c'est pas que du discours, et c'est de l'action, et c'est pour ça qu'on les a soutenus. Et j'aimerais vous parler de 3 événements. Je parle trop vite ? Non. 3 événements de Nurzatonk qui nous ont marqués, qui nous ont donné envie de bouger avec eux. Les manifestations contre le gouvernement en 2013, contre le gouvernement Erdogan, à la place Taksim, à Gezi Park. Les jeunes étaient là, les jeunes de Nurzatonk, avec des pancartes. Et sur les lieux où les gens manifestaient, sur les lieux où les gens se réunissaient pour protester contre le gouvernement, eh bien eux, ils avaient leur pancarte en disant «
là où vous manifestez, là où vous vous réunissez, avant les Arméniens vivaient. Et j'ai trouvé que le symbole de rebaptiser un certain nombre de rues à Istanbul du nom de Kliko Zorab et du nom de gens qui ont été déportés la nuit du 24 avril 1915 était quelque chose d'important dans un pays où une des avenues principales de la plus grande ville porte le nom de Talat Pacha. Nous avons aussi retenu la fréquence de leurs manifestations dans les rues d'Istanbul. Et je peux vous dire que, et certains dans la salle étaient avec moi, lorsque vous entendez des centaines de personnes défiler dans une artère principale d'Istanbul, au cri de justice et de combat en arménien, eh bien ça fait quelque chose. Nursultan, c'est ça aussi. Et puis Nursultan, vous le savez, c'est leur événement, c'est leur action la plus connue, la plus médiatisée, c'est l'action de Camp Armen. Camp Armen, un orphelinat arménien qui a été bien évidemment volé par le gouvernement turc dans les années 60, l'orphelinat dans lequel Hrant Dink a grandi, qui allait être détruit, et Nursultan est venu pour s'interposer et a occupé cet orphelinat pendant 175 jours et 175 nuits. Ils se faisaient attaquer, ils se faisaient agresser, mais ils ont tenu bon. Ils ont gagné. Sayat vous en parlera. Ils ont obtenu la restitution de ce bâtiment et ils vont en faire un lieu de culture et bien évidemment de mémoire. Alors Sayat Tekir qui nous fait l'honneur d'être ici, c'est la première fois qu'il vient à Paris. Il est le porte-parole de Nursultan. Il est aussi journaliste, il écrit à Agos et dans des journaux turcs. Il a été chef de projet à la Fondation Hrant Dink, il est sociologue et il réalise une thèse sur la frontière arméno-turque. Et ses travaux portent sur les revendications territoriales, la mémoire collective, les questions liées aux minorités et au peuple, à l'État-nation et à d'autres sujets. Alors, je retiendrai pour conclure une phrase qui a été rapportée dans le journal Armenian Weekly, une phrase de Sayat, qui, l'occupation du camp armène faisant parler d'elle dans les médias turcs, a une conversation avec sa mère, qui est rapportée par le journal Armenian Weekly, où il dit, tu sais, moi j'ai occupé avec eux le camp armène. Et elle lui a répondu, j'espère que tu t'es mis derrière. Et il lui a rétorqué, non, j'organisais. Eh bien, peut-être cette phrase résume bien pourquoi nous avons voulu nous engager avec eux. Nous soutenons Nursultan parce que les Arméniens ne doivent plus être derrière personne. Et nous devons défendre nos droits. Merci. Բարև, կարծեմ թե եղիշե Նորզարթոն ki մասին ամեն բանը խոսեցավ, կարծում Je crois que Yeriché a raconté tout sur Nursultan. Շատ քիչ է։ Առաջինը լալով շատ ուրախ եմ և ոգևորված եմ, ոչ թե նավի մեջի խոսելու համար, այլ Ֆրանսիայության հետ միասին գալու համար, շատ ուրախ եմ փողերթ ծանոթանալու համար, և շնորհակալություն գայտնեմ երկիր և մշակույթի Նորզարթոնքի հետ աջակցության կոմիտեի և Պերիշանակոյի բոլոր գիշեր գտնեցի, որ սորվում է սերով այս բարը։ Tout d'abord, je voudrais remercier l'organisation Terre et Culture, le comité de soutien à Nursultan en France et aussi la péniche Anaco de m'accueillir ce soir. On va commencer. Est-ce qu'on peut lancer la projection? Ուզեցի որ չբացի բիլիբատում անշուշտ է, բայց նկարներով ցույց տալ ինչեր ըրած են Նորզարթոն կա 11-12 տարի մեջ սուսամ թե լավ զրույցներ։ Je voulais illustrer mes propos avec des images qui montrent notre travail depuis 11 ans. Եթե անցյալին նայեք Նորզարթոնքը 2004 թվականին հիմնված է email-ի խումբ մոլլալով, որ երդասարտներու միջև Թուրքիա հայ Իսկամբուլի երդասարտներու միջև ավելի մտավորական եւ համայնքին հարցերը խոսելու համար
Tout d'abord, Norzartonk s'est créé en tant que groupe email autour de discussions, autour de sujets traitant de la communauté arménienne et des sujets intellectuels. Անունը Նորզարթոնք է, որովհետև գնշանագե 1830-ներն մինչև 1915 Իստանբուլի մեջի, մանավանդ Իստանբուլի մեջի հայ զարթոնքի շրջանը, որ Նորզարթոնքն գտնելու և անոր մեկ այլ ավելի հարաճացնելու համար մենք Նորզարթոնք անուն դրած ենք։ Nous avons voulu donner le nom de Norzartonk à notre organisation, à notre groupe, en référence au mouvement qui s'est créé, qui s'est poursuivi à Istanbul des années 1830 jusqu'à 1915 et qui s'appelait Zartonk, donc Renaissance. Et nous avons voulu continuer dans ce chemin-là. 2005-ին, մանավանդ 2005-ը կարևոր թիմն էր, որ ցեղասպանության 90-րդ տարելիցն էր, եւ 2006-ին Hrant Dink հետ, Vasis Gürçigil հետ, Doğan Çetinkay հետ, որ պատմապանն են, այս մտավորականներու հետ ցեղասպանության մասին գազագերբություններ, բանախոսություններ ռինք Թուրքիայի հասարակության հետ միասին Alors, 2005 était une année importante parce que c'était le 90e anniversaire du génocide des Arméniens. Et en 2006, on a organisé une conférence avec Hrant Dink et j'ai pas retenu Doğan Çetinkaya et dans le milieu universitaire d'Istanbul. Անշուշտ 2005-6-ին եղած գազագերբությունները մեջ բանախոսությունները ֆիլմ ցույց տվեցին այն ժամանակում Թշպախտապար Նորզարթոնքը չգենտանացավ, որովհետև ալիք մը չկար, որովհետև Թուրքիայի հայ ժողովրդի մեջ, համայնքի մեջ դա գավինալ գշարնակվի, բայց վախի մտնոլորդը շատ զորավոր լալով գշարնակվի։ Malheureusement, dans ces premières années-là, il n'y a pas eu un très très grand mouvement qui a accompagné notre groupe. Cela est surtout dû à une ambiance de peur qui était présente dans la communauté arménienne. Այնադեմ որ Hrant ախպարիգին տալ գխոսենք, որ միասին կամ խոսենք կերդասարկները լալով, անոր այդ դիժամատրվենք, բայց միասին եկանք, նստեցանք 5 հոգի ենք, հուսավապեցանք 5 հոգիով ինչ կրնանք կսելով, բայց հիմա գասկնանք, որ Hrant Dinkը սպանվել է մեջի 3 հոգիով սկսեցանք Նորզարթոնքի։ On se réunissait avec Hrant et on n'était que 5. On était assez déçus. Mais ensuite, en 2007, quand on a commencé le travail après l'assassinat de Hrant Dink, on était seulement 3 aussi. Այս պատմությունը բայկարի համեստ բայկարի պատմությունն է, վիճակամության պատմությունն է։ Վիճակամության J'ai un problème de vocabulaire. L'histoire de Norzartonk est une modeste histoire de détermination. Այն ժամանակում որ Hrant Dinkը սպանվել է մեջի ցույցերում մասնակցած ենք եւ այս առաջին գազագերբությունները մեկն էր, ասկի առաջվա նկարը, որ Թուրքիայի մեջ փոքրամասնությունը լալսելով գազագերբություն մրազենք, որ Թուրքիայի ջարդարավետ եւ ջարդարակետներու, թուրք ջարդարավետ եւ ջարդարակետներու միության մեջ է գդարած ենք ասիկա, հույն հայ, հրյա և ասորի մտավորականները խոսած էին, այս խաղաղության ֆեստիվալ նկար և այն խաղաղության ֆեստիվալի
մասնակցած ենք եւ Հոնալ ցեղասպանության մասին եւ Հրանտ Դինքին սպանության մասին փանախոսություններ կազմակերպած են։ La photo d'avant, c'était une rencontre qu'on avait organisée avec des représentants des minorités en Turquie. Et cette photo, c'est une sorte de festival autour de la paix qui avait eu lieu à Istanbul et on avait eu un stand là-bas, on avait participé. Նշանակվի թե սյանագեմ։ Ուրիշ նկար կա։ Est-ce qu'il y a des photos qui suivent? Անշուշտ Հրանտ Դինքին սպանվել է, Հրանտ Դինքին սպանվել է մինակ Թուրքիայի հայ ժողովուրդը չէ, Թուրքիայի բոլոր ժողովուրդները անդրադարձած է ցեղասպանության մասին, իրենց հայ ձակումներում, իրենց հայ արմատներում մասին եւ շատ մոտ ցույցեր կազմակերպված է։ Մանավանդ ասկի առաջ հայհոյան կլալով գործածվեր, Հրանտ Դինքի սպանվելեն մեր չէ, քիչավ այս հայհոյան կլալով գործածվելը, թշպատապար հիմակվան իշխանությունով հայպարը նորեն գամած հայհոյան կլալով գործածվելը կպարսեն ու։ Bien sûr, après l'assassinat de Hrant Dink, ce n'était pas seulement les Arméniens qui se sont mobilisés, mais ce sont tous les peuples, des représentants de tous les peuples qui se sont mobilisés. Alors qu'avant 2007, le mot arménien était surtout un mot qui était comme une insulte. Après 2007, ceci a commencé à changer un petit peu. Malheureusement, aujourd'hui, en Turquie, ça recommence à devenir comme avant. Le mot arménien commence à être réutilisé comme une insulte. Ouais, mais le truc c'est que on sait pas où c'est dans son ordinateur. Ezgi, orada yardımcı olabilir misin? Orada kamparmen ve bütün fotoğraflar diye 2 tane var, klasör var. On va régler le petit souci. Այո, շարունակենք այլանդեն ունենք 2007 եւ 2009 այս տարի շրջանը ավելի շատ համայնքի մեջի վախը քիչ գոդրելու համար փանախոսություններով անցավ։ Մինակ այրո հարցերու մասին չէ, Եվրոպայի միության եւ Թուրքիայի հարաբերությունները կամ էկոլոգիկ խնդիրները, բնապահպանական խնդիրները կամ Ganans իրավունքներու մասին շատ կազմակերպություններ ունենք Թուրքիայի հայ ժողովրդի մեջ։ En 2007, 2008 et 2009, nous avons organisé beaucoup de conférences et de rencontres, pas seulement autour de sujets autour de la question arménienne, mais également des questions autour du féminisme, de l'écologie, des relations entre l'Europe et la Turquie.
մենք մեր առաջին գործերը մեկը survey-ը ընդերներ եւ հոն հարցում հարցուած էինք եթե հարիթ ունենակ Թուրքիայեն դուրս գալակ yani դրնակ ելալսելով 52%-ը 152 այո մենք եթե հարիթ ունենանք դրնակ ելալսավ եւ ինչու ասենք պատասխան ամենամեծ շատ պատասխանը եղավ politik karşılığı helalandır. Ոչ թե սոցիալ, կամ ոչ թե économique. On avait fait une enquête dans la communauté arménienne demandant si vous aviez est-ce que vous souhaitez rester en Turquie ou est-ce que si vous aviez l'opportunité vous partiriez de la Turquie et 52% ont répondu je partirai de Turquie et on a demandé également pourquoi c'était à cause de problèmes politiques, des raisons politiques. On fait aujourd'hui, je ne sais pas combien. C'est pour ça qu'on n'a pas refait l'opération. Kampanyanın bir dansını yapacağım. Yegorot panel. Le deuxième dossier. Dossier. C'était le C'est celui-là? En fait, il y a un dossier Camp Armen et un autre. C'était l'autre dossier, je pense. Est-ce qu'il y a un autre dossier? Hepsi. Hepsi. Olur yani. Tamam, çağırma gel. Arakana. Hayır. Tamam. Şuna bakalım. Niye gözlerini almak safaret? Երգազարինի թիվին մարնալ գործընծնել է անուն գազագերություն մրազեինք հրանտուքի հիշադագության համար և ծույցին աշտը մասացած էինք և այն օրը նոր սերունդ ունենք և այս նոր սերունդին բոլոր մանավանդ բանի այդ տեքնոլոգի այդ լավ հարապերություններ ունի այս բոլոր հարապերությունները լավ գկործած ենք մանավանդ social media կամ ուրիշ բաներ Մենք այն օր Թուրքիայի մեջ առաջին պոլիտիկ համագարկիչի խաղը ըրինք և հրանտինքի մասին flash game-ը, video game-ը գազմագերվեցինք հույս է անունը և նոր զարթոնք ետ օրգեն գրնակ խաղը Alors en 2009, pendant les commémorations de l'assassinat de Hrant-Dink, on avait lancé une campagne qui s'appelait Oublier c'est perdre. Et on utilise beaucoup les moyens technologiques dans nos activités et on avait créé un jeu en mémoire de Hrant-Dink qu'on peut trouver, qui est disponible. Ah oui, pardon. Le nom de ce jeu c'était Espoir. Sadece asıga Türkiye meçi araçın politik xavmer ve Hrant-Dink'i masını yapacak. C'est le premier jeu politique arménien. Եվ այլ օրը միևնույն ադեն
Միևնույն adın մեջտեղ անեցինք նոր ռադիոն, Ce même jour, nous avons créé Nor Radio, nouvelle radio. ինտերնետի ռադիոմն է եւ 17 հունվարին 2-3 օր առաջ 7-րդ դարետարցը բնեց։ Il y a quelques jours, on a fêté le 7e anniversaire de Nor Radio. C'est une radio sur Internet. Թուրքիայի մեջ խոսված 15 լեզուով այս 7 տարի մեջ հաղորդումներ ըրած ռադիոն է ասիգա։ C'est une radio qui donne des nouvelles, fait des émissions dans 15 langues parlées en Turquie. Արևելայրեն, արևմուտքայրեն եւ հեմշինայրեն լալով հայերեն լեզուները 3 հատեն եւ քուրդերեն, լազերեն, չերքեզերու լեզու եւ հրյաներու, հույներու եւ ուրիշ փոքրամասնություններու լեզուներն ալ հաղորդումներ եղած է, գամավոր շարունակած է, այսինքն եւ network մրած է, որ մենք կմասնակցենք քուրդերու թեմած ցույցերուն, անոնք կմասնակցին նոր ռադիոյի մեջ աշխատող մարդիկ կմասնակցին ցասմանտյան դայլսի ցույցերուն կամ ուրիշ լավորերուն անշուշտ միացին։ En arménien, on a des émissions en arménien occidental, en arménien oriental et en dialecte de Hemshin. Plusieurs dialectes de la langue kurde sont aussi représentés. La langue laz, la langue tcherkèze, les langues de beaucoup d'autres minorités comme les juifs ou les grecs. Et on a créé un réseau intra-communautaire où on se soutenait entre communautés et on soutenait en tant qu'Arméniens la cause des Kurdes et puis nos amis kurdes de ce réseau-là nous soutenaient aussi. Առաջին խաղորդումները մեկն է ասիգա, անշուշտ լսենք հիմա ցայնը գանենք, որ անշուշտ վերակացի նոր ռադիոն, ասպանը խոստումն աղբիդի հրադարի պան բիտենենք, ցայնը սպրենք, շնակ շարնագեր։ C'est une des premières émissions de radio. Եղբայրություն, ազատություն եւ հավասարություն Թուրքիայի մեջ ապրած հայերուն կամ Թուրքիայի մեջ ապրած ոևիցե ժողովրդի միշտ բանջերը մեկն է։ Եթե բացմության նայենք 1908-ը, որ Constitutional Revolution եղած է, սահմանադրական հեղափոխում եղած է եւ այն ադենալ շատ նշանավոր նկար մգա, որ հայերեն լալով մարդիկ կպրնեն իր ցերկը եւ եղբայրություն, ազատություն, հավասարություն եւ արտարություն կպահանջեն 100 տարի վերջ մենք ցույց մտնենք, որ այս բանջերը փոխված չէ։ Ici, sur cette banderole, on voit les mots fraternité, liberté et égalité. Ce sont 3 mots qui sont très importants dans la lutte des Arméniens en Turquie. Et notamment, cette photo fait référence à une autre photographie qui est très connue et qui date de la révolution constitutionnelle de 1908. Et dans laquelle on voit des Arméniens qui tiennent une banderole avec ces mêmes 3 mots et 100 ans plus tard on les tient toujours et le combat est le même. Մենք կհավատանք ուրիշ ժողովուրդների հետ զորակցելու եւ աջակցելու եւ այս մեր նման հայեր նման չարտերու ցեղասպանությունների ենթարկվող Թուրքիայի մեջ ուրիշ փոքրամասնություններն ալգա, իշե քուրդերը դեսնանք, որ ալևիները կամ սերական փոքրամասնությունները դեսնանք, մենք այս առաջին ցույցերը մեկն է, որ մասնակցած ենք այս ցույցնալ ալևիներու եղած չարտի մասին ցույցներ եւ իսկապես ալևիներն ալ զարմացած էին հայերն ոնսելով եւ այս օրակցությունը հարաճիգային կամպանիայի մատուցության կամ մեր ուրած ուրիշ կազմակերպություններու մեջ կամ ցույցերու մեջ անշուշտ է բամը ասեցությունը ցույց տվեց, որովհետև այն ժողովուրդներն ալ միշտ մեր կողմն էին, մեր կողմը մեզ հետ միասին պայքարեցին։ C'est très important pour nous de se soutenir entre différentes luttes avec les Kurdes par exemple, avec tous les peuples de Turquie qui ont été ou qui sont encore persécutés,
où pas forcément seulement des peuples, mais aussi des parties de la population, notamment les homosexuels, les lesbiennes. Et donc ça, c'est un exemple de manifestation où on est tous réunis. Pour les aliens. Pardon, excusez-moi. Pour cette manifestation, c'était une manifestation pour les Alevis en mémoire d'un massacre, le massacre de Sivas. Hrant Dink'i ցույցերեն մեկն է, 19 օմար քիշեր 19-ին մենք երկրորդ ցույցը գնենք միշտ եւ Թաքսիմի հրաբարակը, որ այս հրաբարակը Իստանբուլն կենտրոնն է, միևնույն է, Թուրքիայի կենտրոնն է, գլա եւ Հրանտին հաշիվը պիտի պահանջենք կրածենք։ Հրանտին հեսաբուն սորեջես։ Encore une des manifestations de l'anniversaire de l'assassinat de Hrant Dink, où on demande justice. Et c'est une manifestation qu'on organise sur la place Taksim, qui est une place centrale d'Istanbul. Baykarı Norzartonkum yerinin adı Gıbançı, Ganans İravunkunları az nütemasim panakhustunlar günü. Vive notre lutte féministe, c'est aussi une lutte que nous tenons. Et qu'on organise des activités autour de cette question. Քիչարացածի գբատմի նգարը ավելի լավ է, ոստեղ եթե դեսնակ Հրանտին հեսաբը սորաջած գկրը, Հրանտին աշիվ բիդի բանչեք, բայց Հրանտ պարը, Հրանտ անունը ուրիշ անուններ են գպալգանը, անուններն ալ 1915-ին մերցված մեր մդավորականներուն անուններն է, Հրանտին աշիվը բիդի բանչենք և 1915-ին մերցված այս մդավորականներ, մեր մդավորականներուն աշիվը բիդի բանչենք։ Alors, donc nous allons demander justice pour l'assassinat de Hrant. Le mot Hrant, comme vous voyez, est composé de beaucoup d'autres noms. Et ce sont les noms des intellectuels arméniens qui ont été déportés et assassinés le 24 avril 1915. Donc en même temps, nous demandons justice, nous réclamons justice pour tous ces noms-là. Մենք ենք իստը, ինչ են օրզարտոնք ըսեկն ասենք, ինչու այսին գարոս տնել ուզեցի, որովհետև քիչ առաջ տեսակ երկու ցույցի մեջ նոր պանկարդը գար, երկու ուրիշները նույն պանկարդը գործեցին, որովհետև տրամություն կարող իսկապես, մենք զերո ենք դրած ենք, ամեն բանը զերո են, աճակցությունը, զորակցությունը վրած ենք, ամեն մեկ քարը այս զորակցություններով մեջ տեղանած ենք և մինչև որ այսօր այսպես եկած ենք, անորամեր կարևորը, որովհետև մեր նորզարտոնքը մեր երախան եղած է, մեր թուրքերեն գոզ բեբեի գսվի, եթե թարգմանով գլը շնորհակալ աչքի լույս է, և այստեղ է բոլոր երդասարտներու համար բամը սելու համար ասգատրի, որ թուկալ գննակն է ամեն բանը նորեն գննակ շնել, մեկատ պոխենք խնդրեմ, պոխենք մեկատ մնալ, այստեղ այսպես ռազենք, քիչ առաջվանդը այսպես, մեր ժողովուրդը այսպես ժողովուրդ մինը, աշխատասեր և Bon, je pense que vous avez compris avec les images, c'était le groupe d'amis de Nolzarton qui rénovait le local de Nolzarton qui aujourd'hui ressemble à ça. Et
Sayat disait que ça montre qu'on est vraiment parti de zéro. Comme vous avez vu dans les manifestations pour Hrant Dink, on a utilisé plusieurs années de suite la même banderole. Ça montre que voilà, on n'a pas beaucoup de moyens, mais on est parti de zéro avec nos propres efforts et aussi avec beaucoup d'aide extérieure. On a pu construire ensemble, et ceci est aussi un message aux jeunes d'ici pour dire qu'on peut reconstruire, on peut construire à partir de zéro. Մեր ժողովուրդը այսպես ժողովուրդ, աշխատասեր ժողովուրդն է, որ անաբատը գտնա վերածել, թժողը գտնա վերածել թրախտի, կանալիմը վրա գտնա վերածել Ֆրանսիայի համայնքին լավագույն դեղերը մեկը ոստեղը հնարել, եւ մենք բոլորս այս բայկարը ուրիշ երկիներ գանք կոր եւ պիտի շարունակենք այս մեր արտադրության բայկարը պիտի շարունակենք. Notre peuple est ainsi, on peut construire un paradis à partir d'un enfer, à partir d'un désert, et également on voit qu'à partir, à partir d'un canal, on a pu à Paris construire un très beau lieu, un lieu important pour la communauté arménienne. Judith պատտերն զարգարձեմ, եթե այն հեղափոխությունը, որ եթե ես չբարեմ, այն հեղափոխությունը իմ հեղափոխությունից չի ասելով, ուսամ կլավ ֆրանսիան je pense que c'est une citation de Judith Butler. Si je ne peux pas danser cette révolution n'est pas la mienne. Emma Goldman, merci. Thank you. Merci. Voilà une fête. Nor Radio'nun işte Darikasera Mekner. Un des anniversaires de Nor Radio. Utumardi Gazangelbutunlara Megvor Kayushkar Gavrilov'u եւ Karin Karakash'ın onlar. La photo d'avant, c'était Karin Karakashlı et Kayush Gavrilov pendant une des conférences autour des questions de féminisme. Söz aslında ünvanların kişileri Gazangelbutunlar Gıllamanavant Kaylaşavner Gınek. Les 19 janvier, donc on organise des manifestations. C'est à gauche, c'est le consulat français de France. Եվ հազարներով մարդիկ միասին գոքան եւ ասիկա ուրախությունով գսեմ որ առաջին հետի մեջի մեկ հատայի չիգա անշտայել գան բայց առաջին հետի մեջի գա ասիկա ուրախությունով գսեմ որ ժողովուրդը իր հարցը լալով գարնե հրանտին հարցը հրանտին իսպանություն. Et je dis avec beaucoup de plaisir et de joie que dans cette première rangée, il n'y a pas un Arménien. Il y a beaucoup d'Arméniens dans la manifestation, mais dans cette première rangée, aucun n'est Arménien. Նորզարթոնքը անշուշտ է տասագարկային շարժումները մեջ կզորացի և 1 մայիսին ցույցերում կմասնակցի. Nozartung est aussi actif dans les questions des luttes des classes et est toujours présent le 1er mai, pendant les manifestations du 1er mai. Քիչ առաջ ասած իսպես yani İstanbul'a մեջ վախի մտնոլորտ մգա եւ ան survey-ներում մեջ ելած է որ 199 get hingը քաղաքականության հետ չսպառեր անոնք չեն սպառել բայց մենք ուզենք որ մեր համայնքի մեր ժողովուրդը ավելի պոլիտիկա լա եւ այս գազամագերբությունները մեկներ որ 2011-ի ընդդիմություններն առաջ Belki երեսփոխան եղած սրսուրեի այնտեղ հետ հանախոստումը գազམ-գերբած ենք որ ինքը առաջինը լալով ցեղասպանությունը Թուրքիա առաջինները մեկն էր որ ցեղասպանությունը Թուրքիա խորհրդարանի մեջ խոսած էր. Alors comme j'ai dit dans la communauté arménienne d'Istanbul, il y a une peur qui règne
et qui fait que la très très grande majorité de la communauté n'est pas du tout active politiquement. Et donc l'affiche qui était avant, c'était un candidat aux élections législatives de 2011, Sırrı Süreyya, qui était venu faire une rencontre à Norrköping. Et c'est une des premières personnes à avoir évoqué le sujet du génocide dans le Parlement turc. Türkiye meç haga ayutyunu gam armenofobik kultun doğru borçlu kordozen. Manavant işkan tünleri govna şat korzacvaze. Hocalı masin çuçma gazma gelvazer. Yerektar araç. Yev az Türkçe meç Türkiye'nin erkin kordosuna kararı oynadım ben. Anlı İdris Naim Şahinler. Isavor hayren az hocilin vrejı bir de luzen kısa. Yev aynı Türkçe meç anşüşte avili faşist gazmager bütünleri gazmager vazinas Türkçe. Yev Polaroid hayek Polaroid piçler işte Batarek, Selov, Kırıtünler Kıraziyin. Menkal, anortem Türkçe gazma gelmesin, mekşapatlerçi, Nuindağı. Miyasin egan, Türkiye meçkolor, Joğurt etmiyasin. Honsal kırarten, faşizmi temen, Selov, no pasana, faşizmi gam. Türk Kurtay geçse Joğurtların yapaylıksiyonu Türk Kürtlerinin yaşasın alttan kardeşliği. Az Joğuvin meç Azerlerin algayın, mezet miyasineyin, varafedev hayırlı tem egat hayhoyank derun, hoskesok Azerlerin algayın, ansıtıran Azeriye. Il y a quelques années, il y a eu une manifestation contre ou en commémoration du massacre de Hocalı, et c'était une manifestation organisée par des groupes fascistes et d'extrême droite. Et aussi, par cette même occasion, le ministre de l'Intérieur turc avait dit nous allons nous venger contre les Arméniens. Il avait utilisé ces paroles-là. Et nous, une semaine plus tard, on a organisé une manifestation, une contre-manifestation. Et dans cette manifestation, il y avait beaucoup de différentes personnes qui étaient présentes, dont des Azéris, des Kurdes. Et le jeune homme à droite, par exemple, est un jeune Azéri. İnşa'da Kırkıragan, Martik kaçı, Türkiye. Sanırım yapmışım. Casus değil mi acaba? Ben sen anonkal Türkiye meç sosyalist Azeriler anokum monin dagavina İranç koordinatörü gışarlagan paysan şu Türkiye bedutun ya Azerbaycan bedutuna cinşumları İran veraye. Il y a un groupe de Azéris socialistes en Turquie. Et ils existent encore, mais bien sûr, ils ont beaucoup de pression de la part du gouvernement turc et azéri. Sevak balıkçı, Kerizmanı. Sevak balıkçı, var kısançor sabri, diye Guazarda Sinekin, Zimvor'u, Meç, Mersi ve Saf. Մենք անորտադիրը կացինք և ծույցեր գադարեցինք միևնույն ադեն Diyarbakır էր տադը, որ տադը գազմագերվով էր ռազմական օտանավագայանի աչևը գազմագերվեր ծույցերը, որ քուրդերը մեզի գարցնեին ինչպես կրնենք ոնդեղ ծույց, ինչպես ադոնտուն արի կսելով, մենք կսենք, մենք ադոնտուն չենք կանով, երտանքոր մենք կորսելով։ Կագավնան պանը գշանագենք կոր Tadı Diyarbakır, միևնույն ադեն Diyarbakır և İstanbul ծույցերը գազմագերվեիք կոր, շանագենք կը ծույցերան պաները ուտես։ Alors, est-ce qu'on peut revenir juste pour la traduction? C'est la tombe de Sevak Balıkçı, qui est un jeune Arménien assassiné le 24 avril 2011 pendant son service militaire. Et nous avons été très présents dans le procès qui a suivi.
Et ce procès avait lieu à Diyarbakır. Nous sommes allés là-bas et on a fait des manifestations à côté de l'aéroport militaire. Des Kurdes de Diyarbakır nous demandaient mais comment vous faites pour avoir l'autorisation pour faire une manifestation là-bas, et il dit on n'a pas demandé l'autorisation, on y va. Et voilà, il y a aussi beaucoup de manifestations à Istanbul qui ont suivi et qui continuent encore aujourd'hui. Sevak kes bilici morçudan selov ertüsleri gazme gezbazenk. Nous, Sevak, nous n'allons pas te faire oublier. O sıra kiçme hosil betke yani hosil betke es zaten ken turs bidelim. Եվ ուրիշ բանի մասին մի դեպոսին մանավանդ, բայց առաջինս եմ սևագի տադը ինչ եղավ, երկուս երեք տարի մենք կացինք եկանք և տադը վերջացավ, ինչ եղավ, սևագը սպաննողը հիմա ազատ է։ Այո, հայրու դարի մերզի սպաննողները թուրս են, մեր բայկարան է, որ ասիգա ունողներուն, այս որջակործությունը, գադարողներուն կողը չի մնա այսպես եկաներ և արտորությունը ուլա, սևագի ամարալ, հրանտի ամարալ և քիչ վերջ գիտի խոսենք, մանցա küçük ամարալ, Donc, qu'est-ce qui s'est passé après toutes ces années de procès? Le procès s'est terminé et l'assassin de Sevag est toujours en liberté. Et ça a toujours été le cas pour nos assassins. Ils ont toujours été en liberté et ils sont toujours en liberté. Isingin çağa verşavurken asiga sav isimor gadageyin yev asank vojakordutumu eğavsin yev yerektari tadվեցավ, բաժվեցավ, բայց անալ հետացկվեցավ և ազատվեցավ։ Վերջը շորվեցանք, որ այստղան աչագոմեղ ուսակցությունները մեկն սեմպատիզանն է։ Հրանտին կիտալը ինչպես եղավ, գշանակի որանք շուշտը, բայց ինչպես վերջացավ, հրանտը սպանողները այո ներս են հիմա, բայց Եդևի այս կազմագերբությունը դագավին թուրս է, այո մեկ երկոքի հիմա գտարվին գոր, բայց բոլորը թուրսն է։ Donc le procès contre l'assassin de Sevag Göktürk, l'assassin a été condamné à 3 ans de prison, mais ça a été reporté et ensuite ça a été annulé, donc il est en liberté. Et c'est pareil avec le procès contre les assassins de Hrati. Certes, les assassins directs sont emprisonnés, mais toute l'organisation qui est derrière et qui a organisé cela est en liberté. Վերջը սամատեի մեջ դեպք երավավ, մեկ ձեր հայգիմը պղջվել ուզվեցավ, մեկ ադու ձեծ կերավ և աչկը գործունցուց, հույն եգեիցին կարն էդեցին, և վերջը վերջո թիշպատապար մարսը küçükը մերցվեցավ և դունին մեջ, երկու ամիս պնդրվեցավ և երկու ամիս վերջը մեկատ հայմը կծվեցավ և եղավ, հայը մերցուց եղավ վերջավորության, ադելության որջակործությունը չի գալսին, թիշպատապար մեր լրակիրներ, հայգական լրակիրներն ալ այսիգա կրեցին, բայց վերջը մարդու իրավունքներու միությունը և մենք ուրիշ պաստեր կդանք և երկու հատ ուրիշ DNA կդանք, ոստիգանտուեն կորձը թիշպատապար մենք կնենք կորել։ Ensuite, il y a eu des événements tragiques qui ont... Խաչ կծվերանսա, ոստիգանտուենը սա, որ անանք պամնիչիգա թուք դեսակ անիգա և շոկ եղակ ըսին, բայց մինչև այս տարի 3 տարի վերջացավ, ոևից է մեկ հատ նգարմը չդրվեցավ ունարիքին։ Մերցուլ եմ վերջը նգարներ կաշվի գոր, մեկ հատը չդրվեցավ։ Le fils de Marisa Küçük a dit à la police, j'ai vu sur la poitrine de ma mère une croix était inscrite, a été coupée au couteau.
Et la police lui a dit non, vous avez dû imaginer, vous êtes sous le choc, etc. Mais jusqu'aujourd'hui, nous n'avons pas reçu une seule photographie qui prouve le contraire. Et Sayat disait tout à l'heure que suite à cette conclusion comme quoi c'était un Arménien qui avait attaqué des Arméniens, malheureusement les journaux arméniens d'Istanbul ont aussi répété cette information, ont publié cette information, mais nous, dans un temps avec la Ligue des droits de l'homme, on a poursuivi les investigations et c'est nous et on a trouvé d'autres traces d'ADN et donc c'est nous qui faisons le travail de la police en fait. Եղանք տադին անշուշտ տադը ինչպես վերջացավ տադը գշարնակ վիգոր եւ մենակ ան հայը հիմա գտած վիգոր եւ անհայնալ ասած է որ ինձ արդեն բան հերոին կորձով մարտիներ ան մարտնալը սավոր ինձ սպանալիք գուդանգոր եւ չեմ գնա խոսի լսած է Միևնույնադեն բանն լսենք, ցավակալիքի Իտալիի մեջ բոլոր զինվորները նույն բաները լսին, բայց մեկ տարի վերջը մեկը ասավ, որ այս խոսակցությունը ճիշտ չէր, մեր օֆիցերները լսին, որ այսպես պիտի խոսենք, եւ մենք բոլորս նույն բանը լսին, անտառնալ ինչպես վերջացավ, անշուշտ է, չբաժվեցավ վայոց ամառը։ Welcome to Turkey. La personne qui a été accusée pour ces assassinats dans le procès, à la fin du procès, donc il a été condamné. C'est une personne apparemment qui prenait de l'héroïne, qui disait qu'il était sous pression et qu'il ne pouvait pas dire la vérité. Et c'est pareil dans le procès ensuite à l'assassinat de Sevak Badukçu, les personnes qui étaient interrogées disaient que on dit plus tard qu'ils étaient sous la pression de leur supérieur et qu'ils ne pouvaient pas parler librement. Հոսալ այլևս մերսվել չենք ուզեր հրանտինք Սևակբալչի և Սամատյա վկրը։ C'est un banderole qui dit nous ne voulons plus être tués, assassinés. Ամեն դարի մեր ցույցերի մեջ սրսպես հրանտինքի մասին գնենք, բայց հրանտինքը նման մերսված ուրիշ հարցերով է միևնույն գնենք ասիկա։ Հաշիվ պիտի բանջենք, կսենք, ինչին հաշիվ պիտի բանջենք, Սիվասի մեջ այրված ալևիներուն 1 մայիս 1977-ին մերսված բամբորներուն, Ռոբոտսկիի մեջ ռումպագործված հայ ներողություն քուրդ քյուղացիներուն, Սևակ Բալыкçıին և 6-7 սեպտեմբերին գոդորացներուն մերսված հայ և հույներուն։ Quand on dit on va demander justice, on le dit pas seulement pour Hrant Dink, on le dit également pour toutes les victimes de tous ces événements et de tous ces massacres qui ont eu lieu dans l'histoire. Ici, sur cette banderole, il y a des exemples des pogroms des 6 et 7 septembre 1955 contre les Grecs et les Arméniens à Istanbul. Il y a le massacre des Alevis de Sivas. Il y a le 1er mai 1977 qui est un massacre des ouvriers. Il y a Sevak Badukçu dont on a parlé et puis Roboski plus récemment qui est un massacre de Kurdes. Ben nerotun edevgüne Ասիգա 1 մայիսի նորեն ցույցերը մեկն էր հավասարություն, ազատություն, արդարություն եւ պայրություն։ Այս ադեն բելլաչավ երկը գերքեին 1 վարգյան վերցն արդեն ոստիկանությունը հասակեց բոլորան ժողովրդին, işte բանը թիր գազներով եւ ջուրերով Ça c'est une manifestation du 1er mai, encore avec la banderole égalité, fraternité, liberté, paix, et nous chantions la chanson Bella Ciao, mais quelques secondes plus tard, la police avait commencé déjà à nous attaquer.
Մեզսին հայերը ինչու դմաստանցին գեզիակի թիմատուտա մենք ալասուն անոն կսինք որ այս առաջ վարչավետն այնադենման վարչավետը իմանահակա հեղավ Էրդողանը ըսազեր որ այս ցույցը ռողները չեն գիտեր իրենց պատմությունը մենք on հին բանը ռազմական դեղը դիշինենք եւ արևդուրի կենտրոն դիտենք ոնդեղսա մենք ալասինք որ հարկելի վարչավետ դուք չեք գիտեր մենք չենք գիտեր դուք չեք գիտեր պատմությունը այս այքի մեկ բաժինը Սուրբագոբ քերեզմանադուններ եւ լսինք որ այս երկիրին ովից է դառնում եթե փորեք կամ գեզայքի նման մերելներուն մարմանները գնանք տեսնալ կամ եգեյցիները գնանք տեսնալ կամ ուղղակի ոսկորները գնանք տեսնալ On a souvent demandé pourquoi les Arméniens ont participé à la révolte de Gezi. On a le Premier ministre qui est aujourd'hui président de la République, Erdogan, avait dit les manifestants de Gezi ne connaissent pas leur histoire. Nous, on essaye de construire des monuments qui font partie du patrimoine, etc. Une ancienne garnison et un centre commercial. Et puis Nurz Artung a répondu qui sait qui ne connaît pas son histoire, une partie du Gezi Park est construite sur le cimetière Sulphagop, Saint-Hagop. Et si vous creusez dans d'autres endroits, n'importe où en Turquie, vous allez trouver des vestiges où vous allez tomber sur des pierres de tombales, sur des ruines d'églises ou peut-être même sûrement sur des eaux. Տաքսիմերաբարակն են կոսալ, դեսազիկ պես, ոստանալ դեսնակ որ շատ խաղաղ ծույցներ էր այս այնադենման ծույցերը, ոստալ Աթաթուրկը արցանն է, բարևս եք Աթաթուրկին, և Նուրզ Արթունքի տրոշեղը։ Ասիգա ոստել գասնակ։ Ça vous allez comprendre. Ֆրանսական տեսմանadunի։ L'esprit de Manouchian, c'est sur le mur du consulat français. Misak Manouchian'ı çibili bakma. Ցույցերը, խաղաղ ցույցերը մեկնամասի կա, ոստիկանության օտոները մեկը մենք ուսածից պես կերեզմանը դունը պետք է սորվեցինենք և վերջավորության սորվեցուսին կալ, ոնդեղ կերեզման մշինեցինք և ըսած ենք որ այո, դուք մեր ծերկեն արիք մեր կերեզման դունը, բայց այս ադեն դուք չի պիտի գանեք արներ մեր պարկը մեր ծերկեն թիմատրեցինք և մեր պարկը չգրցան արներ երկու դարի վերջ ըսինք որ դուք մեր պարկը չգրցակ արներ հիմա դուք մեր կամպը պիտի չգարենակ արներ ըսինք միասին թիմատրեցինք և մեր կամպն ալ չսկեցինք On avait voulu faire cette tombe qui rappelait le cimetière de Sulphagop pour apprendre à tout le monde que il existait sous ses fondations un cimetière arménien et nous avons dit vous nous avez pris notre cimetière mais vous ne prendrez pas notre parc et pareil donc les quelques années après avec Camp Armen on a dit vous n'avez pas pris notre parc et vous ne prendrez pas non plus notre camp. Թիմատրությունը անշուշտ թիմատրության ադեն պետք է մոտիվե ըլլալ կարևոր է որովհետև Թուրքիայի պետության կառավարության մանավանդ բացությունը մենք շատ լավ գտնենք անորամակ մենք ալ քրություններ կրած էինք ասիկա սասունցի տավիտի ոգի է Alors dans ce genre de moment de révolte et de manifestation, il faut se donner de la motivation parce qu'on connaît tous les difficultés du pays et donc là c'était on a écrit des paroles motivantes telles dans l'esprit de David de Sassoon. 40 օր Մուսալեր վրա 11 օր գեզիակի մեջ կա 40 jours à Moussadar et 11 jours à Gezi Park.
մենք այն շրջանը քիչ այացուցին կան շուշտը եւ մանավանդ կամպանիայի շրջանի թիմատության շրջանն ալ երկար 145 օր դեռ 6 ամիս դեռ թիմատությունները ադեն ժպտալը ուրախանալը երբեմն լավ է մենք ալ երկու հատ երկ գրած էինք այն ժամանակ. Pendant les moments de résistance, c'est important de garder le sourire, de garder l'enthousiasme. Et pareil, pendant notre résistance à Camp Barmen, qui a duré 145 jours, on avait besoin de se donner de la motivation. Kiçmasem, hujam polis zor kejove, yegel gezi taşkine bade, Tayyip Erdoğan, yani Tayyip kuze çinçelmezi, zartı joğut, memnun kezi. Je vais avoir du mal à traduire aussi rapidement. Meramene siraz yerkeren mege karun karun anşuşte. Karun karun karune, sirun sirun sirune, Anver Çagan Baykarov, gezi hakim merinle. Çar Tayyip'ı nedatüs il gazeri, Artunklerin lütfesi mersevaçkere. Esaşkar inşaatlar panetimanal, Uzumenk Baykarelu miyanal. Karun karun karune, sirun sirun sirune, faşizmiten Baykarov, Aysaşkar'ı merin. C'est des poèmes et des chansons arméniennes adaptées. Ils ont mis des nouvelles paroles en lien avec la révolte. Hiç marak kırnak etal. Menk Norzarton Kulvalov HDP'yi nal, Jovotları Jovota Argan Gusat Tütün nal, antamların Gazmager Çagan antamların Megnek var. Ammenin veri insek Gazmager Butuyan Meç, antamınal unik, dergatüs içimnal unik. En tant que nos Altonk, on est aussi des membres du HDP, donc qui est le Parti démocratique des peuples de Turquie. Et nous avons des représentants dans les hauts rangs du parti. Noren, Mertek Nazum Demirtaş'ı selam, Nakagan Undutünlerin, Mersayını Dıvazenk. Notre candidat est Demirtas pendant les campagnes présidentielles. Yepor corruption, Yep corruptionları mesleğiyle tutmaya ve menkal masnatırsan ki vısink var. Koherun sultanutunu bir divoçun çatısından kısın. Sultanutunu sultan selup. Volen kısın kançtı haskısak tukan. Ça, c'était pendant les scandales de corruption qui ont eu lieu en Turquie. Et on avait une banderole qui disait nous allons mettre fin aux corruptions et aux vols commis par le sultanat. Norzartonku gamasnakti gay pride-nerun osal ammendel DIY polors LGBT kselov polors ranking polors ayenkutem DIY hayastani meç rumpagotspat gay barmana. Ça c'est pendant la Gay Pride. DIY est un bar gay qui a été attaqué. On est tous DIY et on est tous LGBT. Gına Kurdistan hayren pankartner alga anam Gazma Gerbutyan pankartnerine meriniçe Gazma Gerbutyan arten utu dezyov yani Gazma panera. As Gay Pride Gazma Gerbutyan. Vous voyez des pancartes en arménien, ce ne sont pas les autres, c'est les organisateurs de la Gay Pride qui font des pancartes dans plusieurs langues, dont l'arménien. As işte kiçaraç batmaz kanne Tüysner. Hrantik mertsivats Mayterum Vrayenko Seagos Arçernek. Nakagan undutünlerin araç Nakagan teknazun Fimakan Naka Erdoğan'ı mezitem hoskmansaf inze neravutun haygı sengorısaf hay parı hay hayak mıllav korzazet keş ıllav hay hayak sen keş ıllav korzazet menkal hayren neravutun kontra Erdoğan'ı senkir adelutyan kılığı Erdoğan'ı selov tüysmü gazma gerbetsin şat garç yamanago vas tüysü gazma gerbetsav yev Veçe vorkan imdunuz bir şeyin batmaz panı kafaf.
Donc ça c'était pendant la campagne présidentielle, Erdogan avait dit ils m'ont appelé, excusez-moi, un arménien. Et donc en utilisant ce terme arménien, encore une fois, comme une insulte, et on a organisé une manifestation en demandant à Erdogan de s'excuser auprès des Arméniens, et en disant Erdogan est à la tête de la haine. Քսանչոր սաբիլի ցույցերը մեկն է, մեզ համար կարևոր բանն է արտադրությունը, նոր բանը ելավ Թուրքիայի մեջ, ցեղասպանությունը ընդունող բավական մարդիկ ելան, այո շատ լավ է, բայց ոմանք քիչը մերսի մերհամետ ողորմությունով խոսիլը սկսեցան, մենք ասենք ողորմություն չենք ուզեր, արտարություն գուզենք, մեզի բան ողորմելու պետք չունենք, մենք արտարություն գբանչենք որսազեինք, մեր համետիր ադալետ իստիոզիսելով էլազեինք այնա։ Ça c'est une manifestation un 24 avril et nous réclamons la justice. Et il y a beaucoup de gens qui ont commencé à avoir un discours certes très solidaire pendant les manifestations du 24 avril, mais qui était teinté beaucoup de compassion. Et nous, on disait, on ne veut pas de la compassion, on veut la justice. Նորզարտոնկը Եվրոպայի մեջ շատ ժամանակի է վերգա, մանավանդ Գերմանիա մեջի թուրք դիասպորայի հետ, թուրք սպուրք հետ գազանգերված բանախոսություններ ուրացենք և այս բանախոսությունը ցեղասպանության մասին գազանգերված բանախոսություն է Թուրքիա ապրող անշուշտ դեմոկրատ ցախագոմյա գազանգերություններ կամ HDP-ի հետ միասին գազագերված է, այս միություններ, գուսակցություններ, այս դիասպորայի մեջ եղած Գերմանիա մեջ, այս բանախոսությունը, այո, Ça c'est une rencontre, une conférence autour du génocide qui a eu lieu en Allemagne, organisée par plusieurs associations et partis de gauche. Մեկ խումբնալ Հայաստան այցելացել 24 ապրիլ 2014-ին և Ձեռնագապերտ Ձարգեբսակ մուտրած է։ 2014 à Yerevan, c'était Sagat dans la photo et ça c'est à Dzernagapert. Չի պիտի մորնանք և չի պիտի ներենք, կրանտը չի պիտի մորնանք և բետությունը չի պիտի ներենք։ Nous n'allons pas oublier et nous n'allons pas pardonner. Donc en parlant de Hrant, nous n'allons pas oublier Hrant, nous n'allons pas pardonner le gouvernement turc. Անցյալ դարի 19 հունվարին Հրանտինքը այոց ցեղասպանություն մերձվողներուն ջիջն էսելով անկրատորմը հելազեինք։ Ça c'était le 19 janvier de l'année dernière. Hrant est le cri de victime du génocide des Arméniens. Անցյալ դարվա 19 հունվարի նորեն 1915-ին թեպի Հրանտ ցեղասպանությունը կշարունակվի և այնադեմը Ամերիկայի մեջի Ֆերգուսոնի թեփքերը գար, որ հոնդավը աֆրո-ամերիկացիները գումերցնեին և աչքերը գար, մենք նույնը Հրանտի համար ուրացենք և բարևնը դված ենք Ֆերգուսոնի ցույցերը։ Ça c'est pareil le 19 janvier 2015. Bon, j'ai plus sous les yeux, donc je oublie la banderole. Le génocide continue de 1915 jusqu'à Hrant. Et la même année, il y avait eu les événements aux États-Unis de Ferguson. Et nous avons aussi fait un clin d'œil à ces événements-là. Այսինքն մեր կարևոր բաները մեկն է, խոսքերը մեկն է, մինակ չես իսկապես Թուրքիայի հայությունի կզինքը մենակ կսկալոր, այսինքն հասկացնելու գճանակ կրում ենք, քիչ առաջ պատմեցի Մարսե Քուչուկը տադը, Հրանտինքի տադը և Սևակպալոցի տադը, այսչապ տադարաններուն տադրոններու վերացված երգիրը մեջ, անշուշտ արտարություն բահանջելը դժվար է,
Բայց երբեմն դուք ծեր արտարությունը գնակոր հնարեք, մեկ հատ մնալ բիդի ասեմ, Էվակցիոնուն գիմը գա, որ գենտաններու իրանքներու ակտիվիստմն է, ինքը, այս քիչ առաջ պատմեցի հոջալի ցույցերը մերչի, բան, email-ը գրված է եւ ադելության խոսքերը սված է եւ ասած է որ մեր իմ երկրս քեզի նեղ գուկատուն կնա Երևան եւ արդեն տադինաննու իմ երկրս քեզի նեղ գուկատadılով elov մամլը մեջ շատ դեռ չդեվեց բայց մենք ալ շարունակեցինք ինչ եղավ տադը անշուշտ է չբադիժմը չեղավ բայց ինչ երինք մենք այլևս վերջին տադին կացինք 30-40 հոգի եւ մեր մեջտեղը Էվա քույրիկը նստեցինք եւ մեր աչքերը an խոսքը սովեն անցանք արդեն 5-րդ վարկանին իր ճերմությունը բարձրացավ եւ դուրս ելավ հիմա ինչ եղավ այլևս եւ Էվա քույրիկը դեսնան մարդը իր ջամպան գփոխեգոր այո մինակ չենք այսիկա ասել պետք է որովհետեւ այլ մինակ միասնությունով բաներ մգնակ փոխել Alors ça c'est une des paroles importantes de nos Artung, c'est tu n'es pas seul. En effet, les Arméniens en Turquie se sentent souvent seuls quand à chaque fois qu'on demande justice pour tous ces procès, pour tous ces assassinats et ces massacres, on ne reçoit aucune justice, on se sent vite seul et découragé. Et Sayat a donné l'exemple d'une activiste arménienne qui s'appelle Eva Aksoy, et qui a reçu des menaces disant si tu ne te sens pas à l'aise en Turquie, tu peux partir à Yerevan. Et pendant le procès, nous sommes venus pour la soutenir. Nous étions un grand groupe de personnes au procès et nous avons regardé la personne qui l'avait menacée droit dans les yeux. Et cette personne, au bout de déjà quelques minutes, était devenue tout rouge et a quitté la salle. Et c'est pour dire que voilà, on est solidaires entre nous et on souhaite dire aux Arméniens, vous n'êtes pas seuls, nous ne sommes pas seuls. Garç bir desem askerçi kiç araç desek Yerbudarıyever Yerevani meçal Hrantlinki şadaktan Türkçelignek var. Aysal Çahaspontuyan hayır erotlarelitsin İstanbul'u mer Türkçüler masnatsov mekergoket Xosetsank Türkçemasin soykırım sürüyor gıkıre imçesel Çahaspontuyanı işarnak vigese. Ça c'est le centenaire du génocide, donc 2015 à Istanbul, on a fait cette manifestation et sur la banderole on voit écrit le génocide continue. Çağasmantunun işarnak biyası geçivi batmen şüşte, payç vernal kosenk gese men kosenk. Men kaylevus aylevus panemiz zvezank anak kuhorik, andare anak kuhoretsank. Yev mişt asiga gesen işte anne denman işte Osman Yangaşlıktan işte Bedutyunu mezi çartets, mezi boçinçatsus, mezi çağasmantun rapay ason dişten paç mezi çigırsan boçinçatsınlar. Men kosenk cer arçevneng, cer açkerungınayeng yev kosenk işte inçpes kiçaraç evaksoy tem adeutan hos sats martun nayazenk մենք ծեր արջերն ենք, խոսենք և ծեզի գնայինք որ և միշտ դնայինք և մեր արտարությունը բիդի բահանջենք։ Donc cette fois-ci, au lieu d'énumérer tous les crimes et les persécutions commises contre les Arméniens en Turquie, nous avons voulu dire tout simplement nous sommes là. Et comme on a regardé droit dans les yeux la personne qui avait menacé Eva Aksoy, là aussi on disait on est là et on vous regarde droit dans les yeux. Hrant Dink olsa, Sevak Balıkçın olsa, Marse Küçük olsa, Zavelesyan olsa, Kirkor Zohrab olsa, Siyamanton olsa, Yevaylin, Menkosen, Yev Hospidum'dan, Yev Mer sloganlara Meknal Ayserarten,
մենք կոսենք, միշտ կոսենք, թերչի վերջացանք էր և այն մեզ գորալով մտանք Թաքսիմի հրապարակը։ Donc parmi les portraits que l'on voit, il y a les intellectuels déportés le 24 avril, mais il y a aussi Hrant Dink, il y a Malisa Küçük qui avait été assassinée. Et nous disons, nous avons été là, nous sommes là, nous serons là. Et c'est ainsi que nous sommes rentrés sur la place Taksim. Այո, եւ վերջավորության այն մշակույթի եւ զորացության միությունն ալքիչ խոսքսել պետք է որ մանավանդ այսօր 5-րդ տարին վերջացուց եւ մանավանդ արեմը դա հայերենի մասին դասընթացներով եւ հայերեն ֆիլմեր ցույց տալով հայերենը պահպանելու համար գործեր ցերկցք է 200-ն ավելի ուսանող ունեցած է և 50-ն ավելի մարդկա, որ այսօր հայերեն գրնան գոր խոսի, երբ 2012-ին 11-ին ՅՈՒՆԵՍԿՕ-ի ռապորտներում մեջ արևմտահայերենը ոչնչացնելու վտանգի մեջ եղած լեզուներու մեջ էր, մենք ալ ասինք որ բանման են պետք է, մենք ալ միությունը մեզ սրանեցինք և այս պաները շարունակեցինք կուրսերը, դասընթացները։ Այս դասընթացներն շրջանավարտները մեկը, որ հրյամարդ մնա, մինակայերը չմասնակցեցան, Նեսիմի Օվադյան, որ ցեղասպանության մասին և Կիրկոր Զոհրաբի մասին երկու հատ գիրք հրատարակեց այս դասընթացները մեջը։ Alors, on a créé également l'association de culture et de solidarité arménienne, de solidarité, de culture arménienne et de solidarité. Et donc on organise beaucoup de différentes activités, mais une des activités les plus importantes, c'est les cours d'arménien que nous avons organisés. Il y a eu plus de 200 personnes inscrites à ces cours d'arménien, plus de 50 personnes qui peuvent aujourd'hui parler couramment l'arménien suite à ces cours. Et il y a même une personne d'origine juive qui n'est pas arménien, qui aujourd'hui parle arménien et il a publié 2 livres sur Krikol Zohra. Նորդարվա ակտիվ կոկտեյլ մգնակամենների կոկտեյլի ինչի բիդվատում եմ կոկտեյլ շատ մեծ պամմիջիգ է պայց այս տարի ալ եղավ անցյալ տարի ալ եղավ մանավանդ 2015 անցյալ տարի ամենադեն կոկտեյլ յորած ադենը այն շուշտ է բելութունը մեզի գտիդ է դսիր է և անցյալ տարի 11 հատ կախնի պոլիս եղավ մենք դա քինի գնենք, հրանցուցինք պայցարին, մենք կարծեցինք, որ քինի համար եկան, բայց չի եղեր, մեզի գսիր են միշտ գուկան և ասին, եթե պան հարցագում մղլա, մենք պահպանելու համար եկած են գսելով։ Այո, հայտնի է, շտե բերությունը գտիդ է գոր մեզի, բայց այս ժամանակաշրջանը կարծեմ շատ քիչ մեր կողն է, անոնք գսեն գոր, այո, մենք ցեզի գտիդ ենք գոր, գնենք գոր, բայց մեր աչքը ծեր վրա է, հիմա գնանքն է, բայց վաղը ինչ կլա, անիկա մենք ալ բիդի դեսնանք, բայց այս բայկարնալ բիդի շարնակ է, հարցը ան է, որ թակնամություն ալլա, On organise tous les ans pour le nouvel an un cocktail festif et pendant ce cocktail on a souvent des invités qui sont des invités qui s'invitent eux-mêmes, qui sont la police secrète, et à chaque fois on a une dizaine de membres qui sont là. On leur offre du vin chaud, mais ils ne veulent pas. On a cru qu'ils étaient là pour le vin, mais apparemment non. Ils sont là et ils nous disent on est là pour si jamais il y a un problème, mais on sait très bien qu'ils sont là pour nous surveiller, on sait très bien qu'on est surveillé. Et
et qu'aujourd'hui ils nous laissent faire nos activités, mais demain on ne sait pas si ce sera le cas. Kirkերը հրադարագենք, մինչև հիմա թուրքերեն լեզվով հրադարագածենք, որովհետև մենք մեր նպատակները մեկնալ Թուրքիայի հասարակությունը հասկնա ինչ եղած եսելով։ Մեկ հատը գրթության մեջին նախաբաշարումներու թեմ էր, որ հայերը թեմ եղած, հուրյաներու, հույներու, փոքրամասնություններ թեմ եղած նախաբաշարումներու մասին էր Կիրկը։ Մեկ հատը 1965 աննու, որ Ցեղասպանության մասին առաջին ցույցերը եղած էին 1965-ին եւ Թուրքիայի մամուլի մեջ ինչպես արձագանք կդավայց ցույցերը եսելով եւ դեսանք որ 50 տարի է փոխված է վերջինն Donc on publie aussi des livres en turc qui traitent surtout des préjugés qui existent au sein de l'éducation nationale. Et notre premier livre s'appelait 1965 et qui parlait des premières manifestations qui ont eu lieu à l'occasion de l'anniversaire du génocide des Arméniens. Et on remarquait qu'il n'y avait pas eu beaucoup de répercussions de changement entre 1965 et aujourd'hui. Երրորդ կիրկնալ ցեղասպանությունը պատմեցինք, բայց մենք բակասություն ունենք, այսինքն անշուշտ թուրքերով հետ կխոսենք, բայց այս բակասությունը կսկանք, մենք Արարատանում ֆիլմ ունենք, Մայրիկ ունենք, շատ ֆիլմեր ունենք, բայց մենք այդ հրյաներուն Շիդլերս լիստի նման ֆիլմ չունենք, բրգողներու մասին ֆիլմ չունենք, Գրգողները գաստեգոր որովհետև Թուրքիա հասարակությունը մենք ալ մեր կիրքի մեջ ցեղասպանությունը պատմեցինք, բայց այս ադեն բրգողները պատմեցին, ինչպես բրգված են սերով ցեղասպանությունը եւ երկրորդ բանն եղավ, երկրորդ անգամ դբեցինք, երկրորդն ալ վերջացավ, շատ արձագանք կդավ այս կիրքը մենք նոր լեզուներ գտնալնից պետք է մանավանդ ցեղասպանության մասին, որ ավելի զորանանք եւ մեր կապանալ ավելի զորանաշտ։ Nous avons ainsi publié un livre sur le génocide et on sent vraiment un manque de ressources, de documentation sous forme de livres ou de films accessibles à tous. Et dans ce livre, nous avons aussi parlé des justes, de ces Turcs qui ont sauvé des Arméniens. Կամպարմենին անցնենք կամպարմենտի մատությունը 100 դարի վերջ հայերուն հաջողված դիմացությունները մեկը ներ հայերուն ուրած դիմացություններն 100 դարի առաջվա դիմացություններն 100 դարի վերջվա դիմացությունները մեկն էր եւ հաջողվեցան կսենք ավելի ճիշտ դառնա կամպարմենի գարսերովսեմ 1963-ին հայ Evangelic փողոքական եկեղեցի կողմը արնված եւ Tuzla'yı շրջանի մեջ Իստանբուլին եզերքը Tuzla'yı շրջանի մեջ եղած կնված եւ շիմաց դեղներ որ շինության մեջ իր աշակերտներն ուսանողներն մասնակցած էին Quand on vient au sujet de Camp Armen, Camp Armen a été fondé, bâti en 1963 par la fondation de l'église protestante arménienne et dans la région de Tuzla. Et c'est aussi les étudiants, les élèves du Camp Armen qui ont participé à la construction du bâtiment. Ութսուններուն դեդությունը գալվազակիրը չնչեց եւ արավ դվավ առաջին դերեն անգամը yani ինչ եղավ հիմնարկը 63-ին թրամ դվավ եւ խողամասը արավ վերջը 80-ին առաջին դերեն յետտրվեցավ շենքն մեջը առանց դրամի յետտրվեցավ ծրի ըլլալով եւ այն օրի վեր թադեր բացվեցավ եւ թադերեն ոևիցը ամմա չելավ եւ 2015-ին այս ադեն
մեր թիմացի 7-րդ դերը կար, արդեն առաջին դերը անգամ մնալ ձախեց, վերջը ուրիշներ ձախեց և 7-րդ դերը մեր արջևն էր և այս տարի պիտի կանթվեր, մենք ալ մեր մեջը ամը որոշում մարինք և պիտի կրավենք կամպարմենը և չի պիտի կանթվի կամպարմենը ասելով, բայց շպատապար չգծանք վազել արկել կլալ, մեկ պաժինը, մեկ երորդը կանթվեցավ մենք ինչև որ կացինք, կացինք և բուլդոզերներուն արջևը գեցանք, մարդա շղթարինք և արջևը գեցանք և ավելին կանթվիլը արկել կեղանք։ En 1980, le camp Palmen a été confisqué par l'État et en fait il a été donné à une personne, mais sans échange, la fondation n'a pas reçu d'argent. Et aujourd'hui, l'année dernière, on a eu affaire au 7e propriétaire consécutif de ce bâtiment. Et il était question que le camp Palmen soit détruit. Donc nous avons entendu ça et nous avons décidé d'aller là-bas et de nous installer là-bas. Et malheureusement, nous ne sommes pas arrivés à temps car les destructions avaient déjà commencé. Mais quand nous sommes arrivés, nous avons fait une chaîne humaine devant les bulldozers et nous avons arrêté les destructions. Առաջին օրունևեր մենք ցեղասպանությունը գշարունակի պանկարտը տրած ենք կոն և բեդուտյան կողմեն շատ պան մերաղավ ինցսենք անանքիս տեղավ բեդությունը և մանավանդ իշխանության գուսակցություն են հիմա թեկնածու եղած և հիմա բատկամավոր եղած Մարկար Այսայանը շատ հուզվեցավ, որ մենք այս պանկարդը տրին կսելով, ցեղասպանությունը գշարունակե, ուզեցին, որ մենք հանենք ուզեցին, բայց մենք չի բիդանենք և չանեցինք, վերնալ գայինք կանք և բիդըլնանք, մենք հոսենք զազիսպես և հոս բիդմնանք, ծեր արջևը բիդըլնանք և մեր արտարությունը բիդի բանջենք, ես մեկ երգան կամ ալսած եմ, Թուրքիայի մեջ պամը, գոստմը, բդդի գորայո, հիմա այլևս հայերուն գոստն ասիկա և իշխանությունը գվախցինել որ այս գոստը, որ ավելի շատ արտարություն գբանչ է, որ այսօր Թուրքիայի մոյևիցը ուրիշ կաղաքներում մեջ ցույցեր գլա, որ ցեղասպանությունը մասին 2015 թվին 80-ն ավելի հայերու մասին քիրք ելավ Թուրքիայի մեջ, իր մեջի ցեղասպանությունն ալգա, քրագանությունն ալգա, քեղարվեստն ալգա, հայերու մասին, Թուրքիայի մեջ փաներմը գփոխվի գոր, բայց անշուշտ է ասիգան արագ ցեղով չլար, որ գամած սկլար։ Dès le début, nous avions mis cette banderole qui dit le génocide continue et ceci a beaucoup dérangé le gouvernement et ses représentants et un des membres, donc un des députés de l'AKP qui s'appelle Mարկար Էսայան, qui est un Arménien, nous a aussi exprimé qu'il fallait changer cela, mais nous n'avons rien changé. Il y avait aussi d'autres banderoles qui disaient nous étions, nous sommes et nous serons. Et il existe en Turquie un fantôme arménien qui dérange l'État, qui dérange le gouvernement. Et il se passe beaucoup de choses, il y a énormément de publications sur le sujet. Il se passe de plus en plus de choses et c'est dérangeant. Ամենեն վրայալ գկրեր ասիգատերը սկիզբե բայկարը գշարունակվի ասելով եզայքի թիմատություններին իվեր կրված կրությունները մեկն է հոսալ Tuzla Heroğlu'nun համար İstanbul'un ենթոն երկու ցույց դրածենք, երեք հատ մամլասուլիս դրածենք, ցույցերը մեկն է, որ երեսփոխաններն ալ մասնակցած են Գարոպայլանը, HDP-ի երեսփոխան Գարոպայլանը և CHP-ի Քեմալիստ կուսակցության երեսփոխան Սելնադոանը,
այս երկու հայ տեխնոցում երես փոխանը մասնակցած են։ On a organisé des manifestations à Istanbul, puisque tout cela est un petit peu loin d'Istanbul. Ici, on voit Garot Paylan, qui est député arménien du HDP, du HDP. Il y avait aussi la députée arménienne du parti CHP, CHP, Selina Doran, qui nous a soutenus. Là, on voit que le camp armène soit rendu au peuple arménien sur la banderole. On a organisé 2 manifestations et 3 conférences de presse. Հոսկրե կամպարմեն Էրմենի ակնը յանդի դիսին կամպարմենի երկտրվի հայ ժողովուրդին գկրե և հիմա միկրոֆոնը բիդիդանք այս ծույսի մասնակցող երեշեին։ Moi j'étais à cette à la manifestation. Երկրորդ ծույսերանի վեր։ Մեր Ատլանտիսը ետ կուզեն, կրանտինքը կամպարմենի մասին Ատլանտիս կսեր և այսպես է, ասպես մարդիկ կան Թուրքիայի մեջ, ասիկա նգարեր են մեկ օր առաջ, էգան և գրնակ պանալսին, եկված եկսինք մենքալ, մանավանդ կամպարմենի նույթը, ժողորդը անդրատարցուս հայերութ եմ եղած ոջիները ամարալ, ըսիմ որ շատ մարդիկ, մենք որպանուց անգամ կրավեր է մեր պետությունը, 1915-ին երևակայեցենք, որ ինչեր հրազենսելով և գնամսերտը, եթե այս թիմատությունը շարունակեց, այս բոլոր այլասկերու և հայերու միջոցավ այս թիմատությունը խախտանալով վերջացավ։ Ça, c'est des personnes extérieures à Norzarton qui avaient proposé cette banderole qu'ils avaient préparée. Hrant Dink, qui a grandi à Camp-Armen, appelé Camp-Armen son Atlantis. Et donc ils disent, nous allons reprendre notre Atlantis. Et il y a eu beaucoup de solidarité avec beaucoup d'autres associations, avec des individus qui nous ont soutenus dans cette révolte. Et ça n'aurait pas été possible sans eux. Açık olmuş soykırımın belgesi Hrant'ın yetimhanesi gıkırı. Ayna demir Çağaspan tutuyanmasın nakalı sacar var. Ure pasteri. Çağaspan tutuyan pasteri ure sacar. Men kalısın ko Çağaspan tutuyan pasteri Hrant'ın varpanosuna. Sur une des pancartes, on dit les preuves du génocide arménien sont l'orphelinat de Hrant Dink. Türkiye mayra kalkı Ankara'yı meçef, amenem meç kalklara İzmir'i meçal, kampanyanın masin Türkçe gazma gelip meçal, yef aylasları golme gazma gelip meçal ve Türkçe. Il y a eu des manifestations organisées par des non-arméniens à Izmir et à Ankara également. Kampanyanın yıkılmasını kırı, kampanyanın çıkantığı Aysura Ayça kampanyanın nuru Asya paneva ve popülereva var kartoni yani anime host Charlotte nan gitnak inçkisen anspisi terterum pas antertima meç elaze kampanyanı pana. Le sujet de Camp-Armen a été tellement populaire qu'il a été repris dans un journal. Ne demek kampanyan'a gelmiyorum? İnçisele kamparmençi bidikam. Mek gançink kamparmen jovurtu yev ISPC sosyal medya meç ISPC panel gıpajın. La phrase c'est comment ça je ne vais pas venir à Camp-Armen. William Saroyan güzel şaka. William Saroyan vient à Camp-Armen. Il disait qu'ils ont fait toute une campagne sur les réseaux sociaux. Men kona desam yes kampim meça desam kayrıyotana swingor hona desam anotimin atsın iskaves bisküvit nerf antsın beklergor yani aspes tecrüber antsın kef panı desam yani An tujda işirçani hayçeğunları Alevinleri Türkiye'ri Kurdere yavaylan mezetmiş açakçesan CHP'n HDP manavant HDP'n mezetmiş açakçesa
ինչու աճակցեցան, հան գնանք սելայո ալևիները կամ քուրդեր գնան աճակցել, բայց թուրքերը ինչու աճակցեցան, թուրքերն ադեսան ոսը անհավասար, անարտար բան մգա, եւ մասնակցեցան, իրենց տուներն ըրած իրենց բյուրեկները երկուքի պայժեցին եւ մեզի բերին միասին գերան, այսպիսի կոմիմը շինեցին կան եւ շատ Թուրքիային ուրիշ քաղաքներն օգնություններ եղավ, մարդիկ մասնակցեցան, փամվորները մասնակցեցան, որ նավաշինարարության կորզարանները գահոնդաղան մարդիկ եղան, բահատ բրնեցան եւ թշպատապար երկու անգամալ ֆաշիստները հարցակեցան Կամպարմենը. Nous avons vécu à Camparmen pendant 175 jours et ça n'a pas toujours été facile. On avait parfois faim, on mangeait des biscuits, des petites choses, mais on a eu beaucoup de soutien, à la fois de militants ou autres Kurdes, mais aussi de Turcs. Et qui venaient là et qui voyaient qu'il y avait une situation injuste et qui simplement nous aidaient en nous apportant des repas à manger, à partager ensemble, et nous avons créé une sorte de commune là-bas. Կամպարմենը մենք կսին կայնադան, եթե Թուրքիայի մեջ ցավասպանության արցան մոբիլիտվեք, բեչիգա այլևս, որովհետև Կամպարմենը անարցանն է, մեկ բաժինը մեր ժողովրդի նման կանտված է, մեկ բաժինն ալ գենտանի է իր որդիներով, մենք շարունակեցինք կամպը լալով, հոն վերածեցինք հայ մշակույթի կենտրոնիմը, փանախոսություններ կազմակերպեցինք հայերու մասին եւ ուրիշ ժողովուրդների մասին, հայ քրագանության մասին, հայերեն դասընթաց կվենք, ցավասպանության մասին, պատմության մասին փանախոսություններ ունենք եւ միևնույն ադեն կամպ է ասիկա, yani ջամպար է, մանուկները ջամպար է, մանուկներն ալ եկան, անոնց տերասաններ եկան եւ անոնց տերասանություն սորվեցություն, թատրոն սորվեցություն, yani երդասարտները եւ ծնողները միասին հոն էինք մենք, անշուշտ քիչ ասես ասիա վարտակույն երգիրում մեջ չեն կապրիգո, երկու անգամալ հարցակում եղավ եւ մեկ արցակումին թշպատապար մեր երկու ընկերը վիրավորվեցան, մեկը բան եղավ, իր ողնաշավը պիտի գոդրվեր, խիստ բան եղավ, բայց երկրորդի անոր վրեժի լուծեցին կսենք, ավելի չսենք. Malheureusement, on a aussi eu par deux fois des attaques de groupes fascistes et un de nos membres a été blessé. Mais nous disions aussi que s'il faut avoir un monument, si un jour on veut construire un monument pour le génocide arménien en Turquie, il n'y a pas besoin parce que le Camparmen en est un, il est à moitié détruit et à moitié debout. On y organisait beaucoup d'activités, des conférences, des rencontres et aussi puisque c'était un espace qui a été bâti pour les enfants, nous avons aussi organisé des activités pour enfants. Il y avait des personnes de tous âges qui étaient là, des personnes du théâtre qui sont venues faire des ateliers avec les enfants. C'est la partie détruite, il y a marqué une approche. O մասնակցեց Կամպարմենի, թեմատության փոքրիկ նկարը, որ ասպարտեն գիտենցնակոր, մեր հրյա տրացիները մասնակցած էին այս կամպարմենի եւ ուրիշ ժողովուրդներն մարդիկ մասնակցած էին այս թեմատություն. Քիչ առաջեցի մեր երկու ընկերները արձակվեցան, երկու ընկերը քուրդ էին արձակվող. Là, on voit sur une affiche qui a été préparée par des amis juifs qui nous ont soutenus. Aussi, il y a deux personnes qui ont été blessées pendant les attaques. Les deux étaient kurdes. Heavy LGBTI գազམ་ագերբությունը մասնակցած էր եւ մինչեւ վերջավորության օրը հանի քիչ առաջ
կացած էինք, գեյ պրայդի մասին խոսած էինք, այն մարդիկնալ մեզի հետ միասին էին մինչև վերջավորության, մեզի այն զորակցությունը ցույց տված էին։ Ամեն օր լիստեր գկրեինք, որ այս ինտերու պետքությունը մենք ցելով, այսպես լիստը գնենք։ On avait aussi le soutien d'un groupe LGBT et on voyait aussi une liste des choses dont on avait besoin au campagne et on recevait beaucoup d'aide. Մեկած զորակցության կոնսեր մարինք, որովհետև Բարտկերով չի պիտի գայնայինք շարունակել բայկարը։ On a fait un concert de soutien. Selina Doğan CHP երեսփոխանը, La députée du GHP, Selina Doğan. HDP-ի Պաստապան երեսփոխան Une avocate et une députée du HDP. Pakradesukyan'a Agos Rakir'in Pakradesukyan Agos Rakir'in Hayrian Pajni éditeur. L'éditeur de la section arménienne d'Agos Pakradesukyan. Norzarton Kranting panelu evortneru meçal Luis anun evortneru meç İran'ın ansav ve kampanya matutuna İran'ın ansav. Dans le prix international Hrant Dink, on a aussi donné une place importante à Camparmen. Fransa'ya yürüten Hamperut'un ama şunaragалтun gayetler kampanyaya hay jovutun yettirvesin kef yedarin şunaragalem az kişi varmar kovargazma gelbutya. Nous avons réclamé beaucoup de Camparmen et nous avons eu je remercie les Arméniens de France pour leur patience, dit-il, et les organisateurs pour avoir invité tout ça. Merci Sayat et merci pour la traduction aussi. C'est un exercice qui est jamais aisé. Je pense que c'est la on entre dans la phase des questions. Je pense pas qu'on puisse en prendre beaucoup parce que il est tard. Mais s'il y a des questions, je pense qu'elles méritent d'être posées. Je ne sais pas comment on va procéder. Il y a un micro. D'accord. Si les gens qui posent des questions peuvent se présenter très brièvement avant pour qu'on sache qui ils sont. S'il vous plaît. Il y a une question ici. Pour ceux qui partent, il y a des journaux avant. Oui, peut-être un peu. Ceux qui partent, pas plus d'annonces. Ceux qui